Cheparjan abangphu bangphi atum dolaplo dak. Teke, teke, phukluji neke. Jo, phukluji. Lasi pini awareness abang ke program abang mesen nanglitum klem tadi sab began lo lasi. Choro lo de. Hai, ta. Oh, thengpilo neli ke. Thengpilo. Thengpilo. Lasi mo mo ta thengpi aphan abang ke. Oh, rai nang, raikom nangpo. Raikom vek nangpo lake. Raikom vek nangpo. Lalo. Nangpo, thengpi aklimsi epon thu nangpo. Thengpi pensi itum tomon akeme kelong, thengpi kedo ajoinesi arve kedo, langroi langjeng ta lang kedo. Habir haram ave ajoine. Hai, hello, dongmari atum, non abang ke dak Marat Mareng lapen thengpi thengphrang pahingno nangne pusi natok so paklangji, lasi non dak paklang mo. Lana nangji, lapen te lake Vothatlangso ahithi alongsi paklangpo. Non pu. Laso alam phi thak si nang. Alangli jo. Alongso porchipi. Nang ko lang hai ta dolo. Lasi non nang pini nang pini abang koson jasi paklangpo ni. Pini abang la thengpi thengphrang thum nangne pu laso awareness abang he. Anke jon pu jon abang Marat Mareng api hai ta itum raikom nangne pu laso awareness abang si pi mane. Oh, awareness. Lapu abang cheparjan atum lo ke diyo. Kalang lo. Anke Marat teke. Teke jo phuk jo. Apar abang hapu hapu abang eh? Thengpi sarpo. Thengpi sarpo. Jo pu alangli abang thengpi sarpo. Oh, hai. Thengpi sarpo lo. Non lasi a video abang lamarjan nang paklang ponpo dot mar. Thengpi thengphrang nangke kongso pirthe adang. Lasi neli raikom nangji. Nening oi oi. Ne thengpi, ne thengpi ho dei. Netum aphan kopi pusi monit atum nangrot-et, nangbeng-et. Atoki nangbonai lapu nangjorlap, nangjorlap. Netumsi nangtum aphan ke tomon keme nangkipi. Thengpi thengphrang ave, nampi namdur ave pulo tangte, netum jongsi ave pulo tangte, lip sarsar pirthe ta avedetji. Apko ahut ke, phusar phusar arni ahut ke, nangtum aphusar phusar arni ahut pen ke netum ke, halaso ke tomon keme ko-an kecholong. Ningkan phokep kedo-i amonit, ningkan pharo an padokok di. Non abang ningkan phokep pen ningkan ingkoi vet ta lason dokokpo. Tangte netum along pen tomon keme cholongledet apotlo. Lalo, non abang ke avepinlo, nening oi ong. Lasi netum aphan nangraikom tha. Nangraikom vek tha. Ne thengpi si nangchoningrilo. Nening oi ong. He habit haram ave te Marat apireng un-e. Thengpi thengphrang ave te botek bosoreng un-e. Phiju karlereng un-e. Lasi habit do nangji. Ahok, ahok. Aphrang ke ne kengri long nangtum. Pini pini vanpo, nangchopo, ladaksi tomon nangchidupo, lang nangjunpo. Non ke lang ta theplaplo, avelo. Thengpi thengphrang kave ajoine. Ahok lo, thengpi sarpo, nangli kaningri krung ta. Neli ke Marat. Neli Marat puvoiphit seta monit munorang no pini arni nangcheklang nangkoklo. Athe kopi apot ma pulote ne hem ne rit nangpri-et. Longku longdang, ingchin akhrangdang pen nangkapavuk, nangpatong. Longle sining klemhir, neso nesu chipajoi athai ave. Pini arni langtha kecho aphan de ave, johi phakleng. Marat api an monit atum aplap chonap. Lapen nephan ta nangkarplung hele kaman chok ni chir nok pen nephan nangkarplungji pu arnivang. Lasi ne ta kaphere nangtum adung nangkoklo. Ahok Marat nangkaningri ta. Ahok lo. Alangtum ahem arit phirpilo amat nong kedo thai avedetlo. Kechoson ta avedetlo. Rong si dam nangkoklo. Netum ta nangabengtok. Me nangkaitok. Netum ta vir rangrang tanglo nonke. Lasi nangtum nangpavirlo. Ahok lo pini pen ke, monit monor atum ta kamatha chikirla ponoi. Ahok lo, thengpi sarpo nangli kaningje ta. Ahok lo. Oh, laso thengpi bang thiu dale ho. Kero latum kevanglilo bo. Kalang lo nangkebeng aphan si kevanglilo. Neke phukdun chokchok dei, neke nening kekanglo, neke arplin dun araji, arplung dun araji. Neke arak ta thiu bo bom, sar han chukonang le. O sir, nangli chupen thengpi nangji pu bom. O, thengpi longlo sir, yo, thengpi room si dolo niki. Ko-an kebi asar nangji. O, chok, chok, dui ke sir lake. Pharo kre-hini bak nangkokpo. Arta he. Thengpi arta ke 40 years bak dopo bon sir. Anja avelang. Hei, betul. Sir, nangliphan kali ho. Nangliphan nangpuai krai ma. Ei, sir. Kali ador paso selo sir, ne ta ne piso ne so do hajira monit ador machine anam ta nangkok ke sir. Kali kaprek lale arjute nangli suri kethom abang nangkok ibo, seta ne nopet ke ador kijum si longpo sir. Pharo kre hini. Chok. Kali anar me nangthon ne sir, lake kanghu hormu penak le sir. Oh, forest atum nangnepdun chekpo sir, ajo si nangthonpo, baji 12 apor. Chok sir. Oh, ta, ta, ta. Oi, kemali oi, bang oi. Hala chinhai vang noko, exo blade lahai vang noko, krot vang no. Ei, tractor na hang na dei sir. Oh, to, to. Hello. La, oi, itum ke. Oi, hello. Kopi chot nangtum dak chehang chuke? Kopilo, tractor vang no, machine vang no chuke hang re nang ke. Kopilo keklemsi puke dak ke? Thengpi kethumpo ko. Thengpi kethumpo? Oh. Oi, ko dak ke chomatha ri ho. Thengpi kethum kali ladak ke marat mareng alongri chinilo bo. Thengpi thengphrang kethum longmelo non ke. Thengpi le thumde de ne ke ne piso ne so pangreng ne det pule ko. Chepaklang ko, thengpi kanghu lok pensi na piso na so chepat kecho be nang. Oh, nephu ne si nephu aphan pangreng thengpi kanghu pen lok sulang le ko. Nephu ta nephan pangreng thengpi kanghu pen lok. Oh, okay. Lasi ne ke non ne somar bana ne ke kejui hormu le pi kali. Ante. Hala exo blade tangho, pipine korot tangho, pipine chon pak hai si pi. Oh, pathek nangpo. Choklang ko, bang hajar ke bang ke asomar aphan ke kitab hor lahai si kipi, pachali nang pathek nangpo, nang bang ke korot machine lahai si kipi. Oh. Lama nang supo bana pachong huripo. Apai aphan si nang kanghu le ko nang ke. Okay. Lasi asupo bana kanghu kisi kethan le. Oh, pathek nangpo lo. Chomatha ri ho lake, chomatha ri. No nang kanghu ta cholo, nang asomar aphan ke kanghu kethan no. Ako jongsi nang apari hubom lang pulo tangte, ne si nangphan hem kasar nang bek nangpo. Chinilo? Sone nang klemri sir, Karbi Bijan benak le. Ne komatlo chinilo mana? Komatlo sir nangli ke? Ne ke thengpi thengphrang aphan kedai koma abanglo, marat mareng api aphan kelang abanglo. Lasi nang lahai klem tabri pini pet ke. Sir, neli ke kaprek asai klem le khedelo sir, la thengpi kerot, tangho sangti kanghu, koila kejor, lahai cholo sir. Lahai ke kemet kemet lo. Jo, thengpi atum kave ajoine mo arnisi atum ko ane kesung nai chilo ma. Thengpi atum kedo ajoine si itum tomon akimi ta kelong, tomon akangsam ta kelong. Thengpi kedo ajoine si itum langroi langjeng ta lang kedo. Laro langroi langjeng lang kedo ajoine si marat mareng api atum ta lang kejun longlo. Itum monit monor atum ta kerenglo. Laso alam nangning chibitu. Pini marat mareng api atum ta kedo athai thang ave kesungso kalilo. Latum ahem arit ta pipi alo. Non nangtum ason son kechokche atum. Sangti arlong ihulor, jorlor. Koila ta phurlor, jorlor. Laso ajoine si non latum kedo atum mitalo. Aso asu chipaju ethai delo. Marat mareng api atum ta. Lasi non ke itum ke marat mareng api aphan ihun ponangpo. Bang anam nangkepi ke marat atum atum ta alongri dolo. Itum Arleng atum ta, Karbi atum ta itum alongri dolo. Chidovet nangpo. Halatum alongri ke freedom nangnelo. Itum alongri ta bang apri prelo. Sita itum muluk muluk atum kechokche, marat mareng alongri ta freedom lor ajoine si pini atum do thai ave, thak thai ave si pini ke hong vang nangkok atum ta. Do thai ave dolo. Pilo itum monit monor atum chohormu ave dolo phe. Thiyok phakleng apilor, sangman phiru choror. Kecho thai dolang mati itum ta. Kali sir, lahai ta chumi sen di kisi ni sume abe tilo sir. Lasi lahai ke adang nilo, klem nilo. Non ke itum choji pulo tangte hem, fishery do, fishery along ok aso pangreng nangpo. Laso ok aso pangreng tangte itum chora cholongpo, chojor ta chojor longpo. Lapente hala vo pangreng nangpo, bi pangreng nangpo, phak pangreng nangpo. Lahai hoi tame kecho aphan ta dopo, kejor aphan ta dopo. Lahai pu ta hem chepangreng ilonglo. Chinilo bo. Lapen dolang isi a, hala non bojar along kejor hedi. Kesoi keret, kesoi keret nang, ar pini pusono, hijab punon, hala tar punon, ingru. Lahai ke thek sir neke. Thek ma? Thek. Ante sita sir, dak monument nang are reti sir. Ante. Ke jordon jordon de tala, festival ahut cholo sir. Tamane nang Taralangso festival ahut cholo cho. Oh, ningkan isi be phong le sir, piso so be chepangreng de ike sir. Ah, kalilo tiko. Non ke kejor adim dolo, festival along chot kalilo. Non ke hedi, la itum kibu keleng, lahai bipan bijon ahormu ta hedi. Para dak la, Guwahati, Chiriakhana atum hedi, isi akithe, tana kulat dolo. Halabangso kulat along ke, itum la bipan bijon ahormu, an ke halatum nang nang dun epu. Lapen hala Kaziranga along ta isi itum akulat dolo. Lapen Bugidora pu adim along ta hedi, isi thetana kulat dolo. Mane itum dak nangne te hadak jordam ta longpo. Oh, itum dak jongsi nang un-e pu tame, hala jordam nangpo. Hala dak ke bang nang nang dun epu. Atrak trak le pun ta bang nang nang dunpo. Good news, good news. Oh, lason nangthan nangji mati sir, oh. Lasi lahai ahormu lagi ako ladak pen atum bang ho foreign district ta ponpo. Foreign along tusor ta ponpo. Areng lok atum he. Areng lok atum. Anke halatum, oh, areng lok atum polo pulote itum Karbi Anglong ta ko-an anong thiji, chinilo. Oh. Lahai si klem po, kejor adim ave ke non, kejor adim dolo. Dei. Dolo di. Oh, lapen hala kimu he. Kimu pangreng o, kimu. Kimu ke sir, itum la theng itum tum longle opik sir, itum la ilong bethe dopik sir. Ko, so so bani mo pen ani than ta non ta chin chin te tele. Habit lo kimu dolo ni ta chinilo, ta kechomi kimu do, kechono kimu do. Na kimu. Lasi lo don mani atum, non abang ke netum dak Vothatlangso hithi si dolo, lapen pu abang ke Joy Bharat si bomlo. Marat mareng aphan pachinangne lapen, lapen thengpi thengphrang seme pinangne. Laso aputhak si pini knowledge abang ke paklang ponlo, than ponlo, don mani atum awareness program nangpi ponlo lake Vothatlangso hithi along. Lasi isi duk meme pika alam lo, thengpi thengphrang lapen jontu januar aphan kapathi apot ke. Lasi non abang pachinangnelo, lapen thengpi thengphrang pinangnelo, lasi aputhak si non ta kepilo mati di, lasi anuttin sitame choningri lo thengpi thengphrang lapen jontu januar aphan pathi theda nangpo, lasi neli video abang la-ansi pajut iklo, don mani atum kardom. Comment, like, comment, subscribe, share noi. Thank you and love you.